Time check. Alas 6:01. Stimson na bordo. Kuyog na sad kog robot. Nasang robot diri oh. Smallest. Smallest kags. Taday. No. Tay gipatay na bugod niya diri. Gimig dilapang. Biyaan kog 20 minutes. First time na po tayo, Stimson na bordo. Nindot na din diri, no? Nindot na diri, no? Ay, makalaswag. No, diri. First time pa na ko ari diri. Salig ay baguhay. Ana. Salig bagong pedal, itumba-tumba na dayon. Basta baguha. Kasi ayaw, magasgas ang kanyon. Okay. Naog na meron, naog na may. Ay, kahawid ba?